Helo, shwmai. Croeso i Pêl Droed yn yr ystafell fyw gyda fi, Angharad a Gwyn. Yn gyntaf, cyn i unrhyw sgiliau Pêl Droed, mae'n bwysig iawn bod ni'n cynhesu fyny. Felly ni am wneud 5 peth gwahanol yn yr ystafell fyw jyst i cynhesu fyny yn barod ar gyfer wneud ymarferion Pêl Droed yn ystafell byw. Ond cyn i ddechrau ar hynny, mae'n bwysig iawn fod botel o dŵr gyda chi a fod chi wedi clirio pethau i'r ochr yn y stafell i wneud siŵr fod digon o le gyda chi i symud o gwmpas. Felly, peth gyntaf ni'n mynd i wneud ydy pigo fyny'r pêl, pigo hwn i peli, a ni'n mynd i symud o gwmpas y stafell fyw. 3, 2, 1, go! Symud o gwmpas, da iawn. Dim cyffwrdd yn gilydd, neb i cyffwrdd, symud o gwmpas, da iawn. Gwych! Da iawn, dal y peli dyn, o, Angharad, da i fynd, da i symud. Da iawn. 10 eiliad, 10. 9, 8, mae'n iawn, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, gwych. Oce, nôl, iawn. Be ni'n dweud nawr, yn aros yn llonydd, ydy rhedeg gyda'r pêl ni'n dwylo ni, ond codi pengliniau'n uchel o iawn. Gwyn, ti'n hapus? Ydw. Angharad, hapus? Ie. Oce, 3, 2, 1, go. Aros yn yr unfan. Codi pengliniau. Dal i fynd. Codi pengliniau. Dal i fynd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, gwych. Oce, dal y peli eto, iawn. Cymwch anadl bach, iawn, nesa, cydbwysedd. Iawn, cydbwysedd, symud nôl dim bach yn Angharad. So cydbwysedd nawr, be ni'n mynd i wneud ydy dal y pêl allan fel hyn, a wedyn codi y troed 10 gyntaf, iawn? So codi troed 10 fel hyn. A dal hwnna. Dal i wneud, da iawn, cadw cydbwysedd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, a lawr. Da iawn. Troed chwith nawr. Iawn, Angharad? Aros yn eiliad. Dych chi iawn? Barod? Barod. Troed chwith. Nawr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Da iawn. Oce, cymwch anadl bach. Nesaf, be ni'n mynd i wneud, ddim lot o symud, ydy, Angharad ti'n nôl, da ni'n mynd i dal y pêl o flaen ni eto, a codio uwch yn pen, oce? Dim eto, yn un ofalus, iawn? Felly, fel hyn, oce? Bai dangos i chi wedyn ydych chi'n neud o, iawn? So fel hyn, dal allan, fyny, a lawr, oce? Oce, lawr sy'n gwyn, jyst fan hyn, o flaen ti Angharad, na, dim ond o flaen ti fel yna, oce? 3, 2, 1, fyny, a lawr. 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 Gwych. A dyma'r un peth ola ni'n mynd i wneud i gorffen y cynhesu dan, oce? Y nesaf, da ni'n mynd i wneud squats, iawn? So sy'n ar draws dim bach, Gwyn. Angharad sy'n ar draws dim bach. Gwych. Pawb yn chi weld? Ydyn, iawn. Felly, eto, da ni'n mynd i dal y pêl allan. Peidiwch chi'n tan ni, iawn? Dal hyn. Cefn yn syth. A lawr, a fyny. Oce, chi'n barod? Angharad, Gwyn, ewch, gwan, gaweld. Lawr, a fyny. Dim taflu pêl, Angharad. Lawr, a fyny. Oce, iawn, pawb. Lawr, a fyny. Lawr, a fyny. Newn ni 5 arall. Lawr, a fyny. Lawr, a fyny. Lawr, a fyny. A'r ola nawr, reit lawr, oce? Cefn syth. Lawr, a fyny. Gwych, oce, peli lawr. A newn ni rhewi fyna, ac ni gael bach o ddŵr, a ni dechrau'r sesiwn Pêl Droed, oce? Da iawn.